A haramu woda chyba. A co tam daje Endeavor? Spirytus, kurwa. O kurwa. Baldizę to zawsze tak jest. Kurwa, odkąd pamiętam, tam ci Kuba, kurwa, wszyscy powyjeżdżają, w Warszawie siedzą, chlają, a oni grają. Chudego oszczędzają na drugą połowę. Ty, Grzesiu, się śmiga teraz już po tym, bo No to co ty myślisz? Masakra. Jak nie masz śnieżynek, to Teraz tak. Ja się zawiąłem! O, karny! Łap to Wojtuś, bo to będzie bramka życia. Złapał, szarpnął go do tyłu. Strzał życia raczej. Lewy ruch. poszedł. Urwie. A, został. Który wszedł? O, co teraz? Winniu poszedł na szpicę. Dawaj chudego teraz kamery, Wojtek. Tylko chudy teraz jest. No. Nie patrz na piłkę, patrz na chudego. Tam gdzie chudy to i piłka. Patrz, no! Już koniec, chudego noga boli. Weekend ciężki. Nie, bo tylko pierwszy mecz graliśmy. Duży z małym, to mieli takie sapy. Chudy, zabłyszcz! Gwiazda coś... Patrz, przyjął. Raz. Na przybliżeniu walisz? O, chudy, papa. Gwiazda! Koniec. Kopacz. Nikt nie chciał przychodzić. Tak jak i u Boronina. Ładnie tak jak i Tomek prosi. Przecież wszyscy nie poszli do Iskry nawet. Tak mi się wydaje. Halo? A co w Zambrowie? Białe się rozstrzelał, chyba hat-trick. Nad Sokółką, Wasiłkowym. A z kim Korona wygrano? Słyszysz, z kim Korona się... To widzisz, powiedział, że będzie trenował. Ale on na stałe nie był. Ale ten mały z nim rozmawiał, to mówi to Kacper. Wiesz, ja bym nawet, jakby Kacper, mi się wydaje, ale jak mogłem, powiedział, że wiesz... Weź chudego, weź. Daj chudy, daj! Mam go. Rozklepali teraz, ty. Ale. Powiedz mi następnym razem, żeby taką podstawkę brał, kurde. Stojak. Chudy! Nagrałem to! Mamy to chudy. Będzie film Na instruktażowy. YouTube będzie, na YouTube będzie film, jak nie robić. On dobry, on grał w tym. Nie grają z kołakami, nie? Ale nie, się uratają. Mam tylko 6 punktów do Rakosza, i mam jeden mecz w plecy. No koniec.
Karny! Ale pasek... Raku tutaj chwilę. Połowę coś tam grali, druga to już nic. Brawo, Kieła! Cześć. Kieła 5-2.